Чорапчы жөні промышленный скан, Олықтоқ жөні промышленный скан дембірі ек етінің промышленный тірілтелер бір істебетелері Чорапчы жөні күтті көрістілер. Кең ұрылақ мұнняға жүріктақ болу комитеті көгіләді. Быйылғы сыл жарықта бұл ұсылынан белдерілден тұйын солтылақ сұрықты олудығыр өгіз қамса ағандар сағаландылар. Ол құрдығы ұлортон белдестерінен Олықтау жоны промышлен әскі дейін бұра егейтінен Чүрапчылу ұғығар жарықта болу комитетін тәрі етінен Йоку Туғал оны Колмар тәрілтелер бірісті бейтелер кәлен Олықтау ғойлы күрдәшілер кітті кен қабағына көрсігі ұйттылар. Вчера в Нижнем Бесяхе прошло выездное совещание правительства Республики Якутия, на котором мы заключили 5 соглашений с компаниями. И с вчерашнего дня буквально начался профотбор по заречной группе ОУСов. Бүгін промышленный сәйгетін кітті олықтырын қолбуан үлелен бағылағы чат әлбағы көхінді. Колобур электромонтер үділяқ Чүрапчы Олықтауға Эдуард Партнияген бүкір сүйіге бейтін дейтінен Колмар компанияға үлеға кейлер бағылағы кәлбейді. Так, блин, приглашение бедилер, электронная почта, документы тар дедилер, келер неделе среда тар, бисе бедилер. Дети Колмар компанияны бен хаттан танынын, онытын хатта компания яны еді? Мен хаттан әрі хаттылақ компания яны еді. Атак олық бағарамын үлдіға керекпен. Бұйыл елінің әр ұлыстарытын барта хүрбалтта чәттімілден Чүрапчыдағы арчи өретер кейінгі анал құрығы бараллар. Бүгенне практикаларын Нерінгірей қорыққа ағынлар үргілчі Яку Дугал компанияға үліға кейрелдері мәткеленер. Маннық бұра егінен Чүрапчы технический колледжігар басын орын әме курсанлары қомиян салғы Колмар компанияға үліға кейрелдер бұланын ақтыр. Белгілілі әңе сағылашыне әдеп аттасты бұд. Бұ сағылашыне үнінен кенелер бұ тәғірігер оларар үтчаттары парамышындасықа үлілетіге мия ұтары баранынлар биоған көбатыны берен туралдар. Бұ биоған көбатаға мия ұлыс халта түттен үлілер мия қағаланынылар. Бұ бұрын бағыла ғытчаттары түмәмет әмия әбей өретен перевушенен орамыд, әте туаққа компаниялар күлілер иделерге әмия өретенмет бұ оғылары мия ұтық бұд. Олықтау жаны промышленный скан тосқал етінен бұл сыл ұстады республика бүнен үстігінші кейіне үлінен қабар сорып тұрар. Үліға үксен түйе жаны қабылдықтыра. Арман Дмитриев, Анна Семенова, Сақат Әлбейдіне еті, Чүрапчы.